Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv lub npe hu ua Yawm Txawj xeem Vaj no. Kuv yuav los hais ib zaj me kwv huam los yog zaj me dab neeg pub rau peb cov me aj tub los yog ntxhais tub, me aj ntxhais sawv daws uas nyiam nyiam mloog dab neeg tau mloog. Yog hais tias koj tsis nyiam txog tej me dab neeg hais txog qhov dev qhov npua kuj txhob mloog, ho yog koj nyiam los kuj mloog tau, vim yog hais no tsuas yog hais los rau peb ua lub chaw luag xwb. Yog li no leej twg tsis nyiam raug los kuj txhob mloog na. Ntu puag thaum ub ces peb Hmoob tseem muaj nyob muaj teb muaj chaw ces nim no muaj ib yawg mus yuav tau ib tug poj niam Hmoob Ntsuab los nyob ua neej nrog yawg ces nkawd ib niam txiv khwv khwv tas zog los lub neej zoo tsis taus li lub, mus hnov luag hais tias mus ua yeeb es tau nyiaj, mus ua yeeb los liab muab de txiv yeeb tag hlais tsis tau yeeb muag. Hnov tias ua pob kws muag rau Suav tau nyiaj, mus ua pob kws los liab muab ntais tag tsis tau nyiaj. Hnov tias ua nplej tau los mus ua nplej tau thaum siab nas noog muab noj tag tsis tau li. Ob, nkawd thiaj mus saib os, hmoov pem Saub ces Saub hais rau nim no nkawd ib niam txiv hais tias, Ob, kuv saib neb txoj hmoo mas tsis yog los ua noj ua haus ua qoob ua loo, mus ua lag ua luam xwb mas. Mus nruab hnub twb tau nruab hnub, mus hmo ntuj twb tau hmo ntuj na neb os, ua lag ua luam mas, ua noj ua haus mas tsis koob ncauj tsis koob nplos li lauj. Ho yog mus ntaus txiaj laig kev luam mas nplos los koob ho ncauj los tau li lauj. No rau nkawd, nkawd los txog tsev, niag txiv txawm hais rau niag niam hais tias, Ob, koj niam, Saub twb hais li no, wb lub neej tsis tshuav dab tsi li, tshuav ob choj nyiaj uas niam txiv, niam tais yawm txiv phij cuam ua ncauj tshiag los rau koj ntawd xwb ces koj kuj lauj rau kuv coj mus ua luam seb puas leej li uas Saub hais. Ces niag poj niam tias, Tub, ntshe muab koj niag qau coj mus ua xwb os, kuv ob choj nyiaj li kuv niam kuv txiv phij cuam rau kuv tshuav zoo nkaus kuv ob lub qhov muag xwb, kuv hlub hlub kuv tsis kam muab rau koj. Ua, koj niam lauj, txhob hais li ko rau kuv lauj, koj muab ces txawm muab lauj, txom nyem tas npaum no me nyuam quaj zig qees yuav noj yuav haus no ua liaj ua teb los tsis koob ncauj koob nplos li lawm. Tsis no koj hais li ko kuv coj koj niag qau coj mus ua luam ces thaum no koj txhob hais kuv lauj. Coj mus mas kuv yeej tsis khib li os. Koj nco koj me lus na, lwm hnub koj tsis txhob mus txhoov rau nam hab txiv puab tas kuv nuav kuv coj koj nam noov coj mus ua lag ua luam no. Koj ces tshuav koj nam noov ces koj coj koj nam noov coj mus ua lag luam. Ces yawg xav xav, tshuav phauj Xiauj qhab phis nyob puag nram puag thawj zos nrad, lam mus cuag yawg seb yawg ho pom lawv ua liaj ua teb ua dag ua zog qhov twg mus ua zog hnub puav mam los cas lauj. No ces yawg txawm pais ntag lauj. Kaj ntug tag kis ces tshuav ib niag qaib mob mob cov muag nyob nram qab cub ces yawg muab lawg taw rau tuag ces yawg muab coj los vom hlab dob plaub siav siav ces yawg muab vom siav siav ces yawg kaj ntug txoog tawm plaws nraum zoov pom qab teg ces yawg muab me nyuam qaib qhwv nplooj tsuag tsuag sia kiag pob mov ntawm duav nrog niag me nyuam qaib ces yawg pais lauj. Pais pais txog puag nram kev, yawg tshaib tshaib plab yawg muab nthuav los noj su, de lub taub hau mob cov muag thiab ib nyuag ntsis nqaij hauv siab coj los npws laig poj yawm thiab dab teb dab chaw kom coj yawg hauv kev mus yawg tau lag tau luam. Ces yawg pais, pais pais ib hnub txog nram puag thawj zos nram Xiauj Qhab Phis tsev tsaus ntuj. Yawg mus txog nram Qhab Phis tsev ces yawg txawm mus noog tias, Qhab Phis, Xiauj Qhab Phis puas nyob lawm me Xiauj? Poj nplog, poj puag thawj ntawd txawm teb tias, Au, phauj Xiauj, koj tuaj los? Tuaj. Phauj Xiauj cov puas yuj li? Phos xiaus cauj has pais viaj lawm, peb hab kis yus pam lawm puas maj? Muaj wb npaum muaj lej ni vam ci maj has. Vaj, fab mwj lawm kuv puas mi npoj tsis pais lawm kuv tsis khom noj hwj txhum cauj ni na, dai npaum las. Pog nplog ntawd tau kawg lawm mas, phos xiaus me xiaus tsev xwb ces los pw saum tsev no. Yawg thiaj nce loo mus rau saum pov thawj tsev ces mus pw. Pom pov thawj os, tuav tsuag tsuag ib qho kua txob ntses qhuav, cub kiag mov nplaum, de kiag cov niag pham ib lawj coj los rau yawg ntsws noj. Phos xiaus na, phos xiaus cauj puas yuj lawm, cauj maj hwj lawm kom puas mi phij lawv kis, kis tes pas heem. Di lawm, xam nim di lawm, mi khauj mi pa kis kom di lawm me xiaus, mam tes kaij kis khauj laj kom ib kom xeb lawm, hauj kom kis tes mas tum, mas kaus tum, mas ni los deb kis khauj lawm, qhaj lawm, qhaj lawm me xiaus, mi heej lawm, mi heej lawm. Tab tom niag pov thawj ntawd niag txiv pais laij hav zoov nrhiav noj tau kaum tawm hnub lawm ces niag nyob ces niag paum tawv tawv no na. Ces yawg pais txog ces pov thawj lub neej ces muab daim niag tiab kas pas coj los vam lub niag mis ces o, niam me xiaus los zoo nkauj heev thiab lauj, tib tug ntsej muag dawb paug ho, kwj mis to tog chom cees ho, taws cov niag tsau npoob ib mas kab seeb lug mas thaum hla los lawm tus tsau mas ntsia mas ncej qab ntug ntoob zoo cas pom tag ces yawg qau tawv heev lawm. Ces o, ib teg ces no pog pov thawj muab kiag ib daim tawv nyuj, nas tsuag muab kawm kawm ces tos tej lub qhov tej lub qhov ces muab coj los pua rau yawg pw, pua rau ntawm tag yawg pw xwb las, muab ib daim pam tawv ntoo xub tshuaj tsoo tsoo coj los rau yawg vov xwb no ces npaj no ces yawg qau tawv heev lauj. Phos xiaus tsis nyob thiab ces xav zaj twg los cas xav txog niam me xiaus mas qau yuav tawv tag npaum li lauj, ces nco poj niam thiab lauj. Ces yawg pw pw txog ib tag hmo ces yawg tuav tau tswv yim, yuav ua cas lauj, tsis tau niam me xiaus, yus yuav sawv tsees pais muab nws mos tsam ib teg zoo nws tsis qw. Yog nws qw teb qw chaw ntshe yus txoj kev phooj kev ywg yuav tu nrho, luag yuav muab yus coj mus cuab ntaj cuab hmuv. Yus ho tsis mus los qau tawv ua luaj tag npaum. Ab, puas chawj, daim niag tawv nyuj no twb khoob qhov thiab ces cia kuv muab daim niag tawv nyuj no coj los looj xwb tso, kuv ho muab daim pam xub tshuaj coj los nim no vov, kuv muab looj daim niag tawv xub tshuaj xwb tso, daim niag tawv nyuj xwb tso puas chawj cas lauj. Tsuas mloog hais tias yog no xwb ces lub siab xav li ntawd xwb ces yog no ces puas chawj lauj. Yawg txawm muab daim pam xub tshuaj pua pw, yawg muab daim tawv nyuj coj los vov ces muab kho qau tawv tawv ces yawg ua qau loj thiab lauj, nte ib do pos nkaus thiab tib rab kub lug liab ploog luaj dab teg, txiv neej yawg dab teg tib rab pluav txev chom cees cuag taub hau, nim no vaub kib qha thiab xwb ntag lauj. Ces yawg muab kho tawv tawv ces yawg muab tshiav daim niag tawv nyuj ntxig lub niag qhov nyuj ntawd ces yawg pheej muab qoj mus qoj los ces pheej tab ke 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 no ces pog pov thawj pw pw, pog pov thawj mloog pab ua cas tsis pheej kub ke kub ke nas tsuag kaw daim tawv nyuj ua no ces thaub muab daim tawv nyuj npog thaub tas los thaub tsis pom lawm ces pog pov thawj thiaj sawv los taws tsau npoob, pov thawj los xauj thaub seb daim tawv nyuj kaw, nas tsuag kaw daim nyuj los cas. Pog pov thawj taws tsau npoob los xauj no ho, ua cas thaub muab daim tawv nyuj coj los npog thaub, daim tawv nyuj nas tsuag muab kaw to qhov, thaub muab qau ntxig sab hauv tawm tuaj tib rab loj li loj taub hau thais khem tob li tob ho ci hob cuag nyiaj txiaj kis laus ntawd xwb. Thaum pog pov thawj ntsia ntsia, o, ntsia tsis tau li lawm thiab lauj. Cas yuav ci hob ci nplas cuag cov txiv nqos viam dub uas siav nram pov thawj zos thiab xwb. Pov thawj ntsis, pov thawj tus txiv mus lawm tau 10 tawm hnub ces pov thawj huam ib tshaib tshaj ua npaws tshee ntxiag xwb. Pov thawj, tas tseeb, xyov yuav ua cas luag kuv sim yawm tiab es kuv tib plhaw mus zaum ntua ces sawv tsees mus pw xwb, tej zaum nyaj tawv nyuj npog nws tas lawm nws yuav tsis pom thiab nws yuav tsis paub kuv ne. Ces nws hais kuv mas tias ntshe yog dab ua xwb no, ua li ntawd xwb cas los. Pov thawj yawm loo tiab ces pov thawj taws tsau npoob rov qab rau qhov yawg pw sab hauv ces yawg muab kho daim tawv nyuj npog ces tib rab tuam choj lias tuaj saum ntuj xwb ne. Ces pov thawj ncaj qha zaum ntua rau ces hawj cov tsis xav rho khiav lauj. Ces pov thawj qoj tsuag tsuag qoj tsuag tsuag ces ua nws nrov ntwg cuag tom pob peg nphau dua rhe ib phab ntuj dua pem pov thawj, pov thawj pauv lawm lauj. Ces pov thawj sawv tsees ces yawg, Thoj, mas las qas pis me xiauj, nim no koj ua li no mas phiv hij phiv khoo peb Hmoob na, koj cia phuab xiauj phuab xiauj tiag tiag, me xiauj me xiauj tiag tiag, koj cia muab kuv nyas txiag no mas phiv phim, npaum dai cov es ni hwv qhov lawm phiv phim qhov, qhov pais lawm qhov npaum nywj npaum nyaum huab xim tais no. Ces pov thawj, O, thov lauj phuab xiauj lauj, kuv tsis paub tias ua no yuav txhaum dab thiab lauj. Koj yuav ua cas no? Ua cas lawm, yog koj ua no rau kuv lawm mas tag kis koj cia muab koj ib niam tub nyuj txaij hauv qab lawj rau kuv cab mus tsev coj mus pauj dab pauj qhua xwb mas thwm tias thiaj li tag na, plaub ntug thiaj tag na. Qhov niag caub npua hej na lawm qhuav pais huam nws qhuav tais lawm, mub. Phuab xiauj caub me xiauj caub kom tais mub hwj, qhuav kom tais mub hwj, puas peb no ces pov pov thawj ntshai heev thiab lauj. Pov pov thawj, ua li los ua li, phuab xiauj los no yuav hais cas? Paub koj lauj, lav koj lauj. Ces mas hais tias tub sab nyiag xwb tso, tag kis koj cuab tib ntxo rov qab mus na, koj cab nyuj mus kuv mam pab xa koj mus tsev thiab. No ces yawg tag kis pov pov thawj sawv ntxov ntxov puag thaum qaib qua thawj tsig los ua cub tsuag tsuag mov tuav ntses qhuav, nkawd noj tsuag tsuag pov pov thawj muab nyuj tav ntaus kiag ces nkawd nquam tes sis txog pem ntug zos. O, me xiauj, yuav kom tsis npam heev mas rov qab ua ib teg kev xuas mas thiaj nim no yuav tsis npam na. Ces ua li ntawd na, tso ua nyias pais nyias na. Ces pov pov thawj, muaj tiag pab phuab xiauj, muaj tiag li ntawd. Ua khub mas ua ib teg koj ib teg kuv mas thiaj tsis npam. Pov pov thawj rov qab pw nthi tib lub ruab rab dawb paug ntawd ces yawg txiv kis caug ntua yawg pheev phoov pheev phoov rau ua nws nrov nkig nkuav pem hauv zos tuaj tag ces yawg cab loo nyuj ces yawg los du duam du duam lawm. Pov pov thawj sawv tib tug plaub ntxhov ntxhov ntsia ntsia yawg los ploj, pov pov thawj mam rov qab pais tsev. Yawg los du duam du duam cab maum nyuj los ua cas tag kis xwb ntag, aub tom tswb qees tom ntug zos me nyuam yaus khiav tswv zwm, ua, nkaj hnyav mus cab tau tus maum nyuj txaij los lawm. Niag poj Hmoob Lees tawm plaws mus xauj, ho, ua cas tau tiag. Los txog, koj txiv, koj txiv, koj twb tsis muaj nyiaj cas koj mus yuav tau? Ua yog, koj kom muab niag nam noov coj mus pauv ces hais tsis muab koj nam noov coj mus pauv xwb los av. Poj Hmoob Lees zaum tsaws hauv av mas quaj tuam tes tuam taw pij pooj pij pooj. Koj muab kuv nam noov coj mus pauv lawm. Ua yog, kuv pauv kuv niam yog muab hlais kiag rau, kuv coj mus qev rau lawv siv tub plag, kuv tsis nqa lug nuav. Poj Hmoob Lees hi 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 a, es pauv tub plag xwb, tsis tub plag xwb os. Ua, tsawg zaag no? Ob zaag ob nam tub los. Yawm Nkaj Hnyav thiaj muab noov coj mus pauv tau niam tub yug no mas peb tsis txawj siv peb rab yob xwb no ib tsoom kwv tij me ab tub na. Yog koj txawj siv koj rab yob muaj nuj nqis pauv tau nyuj yug ho yog txhob lam muab siv ua rau dig tom tej na, ntuj tsim rau yus coj los rhawv yus lub me neej tuav yus caj yus ces yus poj koob yawm txwv li peem txheej xwb, tsis txhob lam muab siv ua dog dig tom poj laib niam ntiav kis kav ceev kis ej tauj tawg paj ua ib qaib thaum ntawd tas koj sim neej tsis muaj caj muaj ces na me ab tub na. Yuav tsum siv rau qhov tseem ceeb, siv rau qhov tau niam nyuj niam twm yug mas siv xwb, siv los lais txhob siv no me ab tub na. Tham tseeb meej li ntawd rau koj na, tseem ceeb na yog mloog kuv tham thiaj li yuav txim txiaj ne tub ne.